omo director o Kenya Dairy Board omusubati Josephine Omanwa nigo litukuria rero abaga kubwatuko bokonyi ase parish ya St Athanasius Kiendege ime ye bunge ya Kitutu Masaba ase gati yabo yobokonyi obwaba gakubwatuka nebitabu obokonyi burachi gokonya aborokiwa naboigo amabere ayorachi kubakonya anenekero bari ase amasomabo inse yekerisiekyo okona chinga kechecho Omanwa nigo abakago kakogokera igetambukiro gya serikali kyogosira amasomo ase chisukuru ao elio bachagwe konya asa matuko alibosyo murikyo yoyo Daniel noroboturu asobwime asira haliete yokogendera gosire kerisi kiga omwelio bumwako eta mapema lero Josephine Omanwa nigasira masomo ase skuriga inse ye parish ya Kiendege nebitabu namabere nechinga kicho okwanere kirenga kya yekenene naijaga iga nga ndeta mabera sabana lakini naranga bangina baminto nabaruko balengega iga asengencho yokurandigwa lituko lya lero babwata mangana bangina nabaruto abaletera amabere aitu abaire banyako abanywe nalibara iwo buya bwa mabere batuwe chomba so bonge roche obalemi bwaitu bwairanirense asamangana maripo okwana chinga kecho nigo bwego agokera omoroberio we serikali wokoena na mabere asabarukiwa na mono abe myaka meke moroberio chagetigwe kurase nyumba y'Uburai ya State House. Tumepeana maziwa kwa watoto 400, tumepeana maziwa kwa wamama na wamefurahi sana. Wakasema hii programu ya maziwa iendelee. Kama county government itakubali, ianzishe programu ya maziwa kila shule ili watoto wetu wao wakipata maziwa wakunywe. Maziwa ni yavi kwa mwili ya watoto wetu. Asense mwende abegenwa bekelisikiga nabamenyi nigo baorokia omogokobo nakulira yoko mubwatesia gocha samatuka lebosyo omongineta yoko kuchosibini murao mano mokungu to itabire mokungu yo gatororekanire tukulia lero to ile bitabu asabana bete skuli to ya chaka emission school naenda orre bitibisa ini naenda otomendira mabero mongina kero mongina mabere oyo chara yatunyale twanyole mabere twasibire omokungu yo bunale yetaye gotoroche ngane arochire urabwene kenyoro gya Kiendege etaye itekore erabe atotebiria to echinkoko maige gitine kigare abanyina maigure magega ya Josephine Omanwa nigagendereria omoroberio angabonoiga ase skuru y'Oboroso yegena itambe yegotoka ase ward ya Bosamaro imeye bonge ya West Mugirango imeye county ya Nyamira norwa mabere ase aborokiwa elio koba omoyo boigo kobasegeta ase amasomo Ngurubo teregeta seni kiagatembe kurega se county ya Nyamira letere nenguru kwa Daniel Untiri.